nang kahereube ze I ka'ntewbe hangge lamui lei kacheube ze I rang ai ni lei. Anui ringting dai gum mei leu se du, Hera ne kaningbe â ne, Jisu du ’nzua ze, pelui lung tak ramme kibe ramme nai ’nzua ze anui lung ra hangge luneibe lei. Chize tew ra hangge Jisu lei ze kahereube ’ndai kie mei ze tat kawang di kau lei. Chigum ze namai anui lei ze, tat kawang ze, hereube lie zene, pelui lung tak ’nzua ra hangge chang la leu de lei. Hera ne pe na Jisu du ’nsang du, kahereube lie rabe gene tei'mbia du mak lei. Peitat kawang lei. Acheu lu ze pa mâ kibe lunglia diak kai lei. Chigum ze namai anui lei ze lung ra chang de lei. Hebrew 5 gu 9 ge rangbe gum ze, hereu gaibe gene pechu tew'nsang ai bei de lei kacheu lei. Aize anui hang du suata da. Pe na Jisu Khrista hang du suata di ze, anui tat wang rabe, hereu gai zene, tew'nsang gaibe la de lei wang gu de lei kacheube ze Hera sam gene anui hangge ngau de lei. Kahereube ramme ze, chigene anui hangge mâ yibe ketei lu rabe ramme, Hera ne ’nrang gaibe bam kam lei kacheube ze anui chi ke lei. Pa kenabe Korinth peruak 7 gu pedum 11 gene 13 gu du, Korinthiame dui kang penui kahereu ramme lie ze tat wang lube ziegene, penui dage penui ranchibe, tinggeu ai chibe, penui ge kanrakbe, hengeu tewchibe, zai mi telung zai ramme yibe, zai gingchi, liechibe, zai perit luchibe, responsibility bambe ze, penui ringting ge penui lungchang lu de lei kacheube ze anui ngau lei. Namai nang dage ’ndaikau kahereube pat lamei ba I chi mak lei. Nang ’ndaikau lie lamei chi mak lei. Nang pum ge kahereube teneube phuiting bam dau bui lei. Kacharangkâng gabe pheu du pheu pat lak ze wangkang ze du bam dau bui lei. Zai henâu hena gu kakepuakbe nang kilung ge ’ndaikau mei du bam lu bui lei. Chize peting ti ze tew du tew ’ndeu lak tera gum ze nang ning pat bam dau bui lei. Kane chipau ze nang ne ning chang lak ti ze bambe leine ze, ’ndaigum mei se du, ’ndaikau kau tew bam leu se du, chipau ramme gene I Jisu du kanruabe ringting lung ra hangge tew gu lei, I lie gu lei ze tat kawangbe luage, nang dage chipau gene nang chu ketei ai chun aibe ze lungtau lu ze nang mâ chi lu ze, mâ kibe Jisu gu character kanzuabe luilung tak kanzuabe ringting ze lung lu bui lei. Chi kahereube ramme ze, sia lei, apau sia lei, ara ta lei seu mak ze, chigene I Jisu du ’nzua de ra de lei, Jisu gum ze I lung ra mâ yibe ketei ra de lei kacheube ze anui sap kai ze kathai ke lei seube rang ai lei.